Yizani kum nina nonke nisindwayo nibulalekayo, ndeniphumza. Ngenani edyokhweni yam, nifunde kum, kuba mna ndilulamile, ndingontliziyo ithobekileyo, nothi ke nizifumanele ukuphumla iintliziyo zenu, kuba idyokhwe yam ayityabuli, nomthwalo wam ulula. Amen. Sifunda lamazwi kule ncwadi, ngamazwi athethwa nguYesu. Ubiza abantu athi lamazwi, yizani kum nina nonke nisindwayo nibulalekayo yimithwalo. Haleluya! Uthi uYesu uzawusinika ukuphumla. Ndifuna ukuthi namhlanje, without Jesus there's no rest. Ndiyayiphinda, without Jesus there's no rest. There is no rest. Kubantu bonke ababeke bakhona, akazange abekho umuntu obiza abantu abanika ukuphumla, yaba ngumuntu uKristu uYesu. Sibizwa ngubani? Yesu. Sibizwa ngoye khona ekuqaleleni. Oh Jesus. Lithi iBhayibhile, ekuqaleni uYesu bekhona. Bekhona. Haleluya. Jesus. Ekubawo. Lithi izwi leNkosi kwiGenesis 1:1, sebekhona. Thina besiphi? Lithi izwi leNkosi, thina besikuYesu, noma edala wadala kanye nathi, noma edala wadala sikuye. Jesus. Xa edala umntu, thina singaphakathi kuye. Edala umhlaba, edala izulu, thina sikhona, singaphakathi kuye. Sikubani thina? SikuYesu. Oh Jesus. Ngubani uYesu? Ngulizwi likaThixo. Hallelujah. Oh Jesus. Ngexesha besekubawo ebengulizwi, uthe umntu okuwa abekude noThixo, waphuma uYesu wasemhlabeni, ngoba ebona umntu ebulaleka, ngoba ebona umntu esindwa, esindeka yimithwalo yalo mhlaba. Hallelujah. Waphuma, wafika, kafika wafumana igama elinguYesu. Amen. Kutheni wanikwa igama elinguYesu? Wanikwa igama elinguYesu ngoba ezosindisa. Intsindiso ihamba nokukhululwa komntu. Lithi izwi leNkosi, uYesu uyamemeza, ngathi ndiyambona eme kwiimbhobho zone zomhlaba, ekhweba ethi, zani, yizani kum, yizani kum. Akababizeli kwayinto, ubabizela kuye. Amen. Abantu bakhe awayebadalile, abantu bakhe ababekuye umhlaba ungekasekwa. Jesus. Uyababiza, sabela, uyabizwa, sabela, uyabizwa. Kune-voice encane kaMoya Oyingcwele ethetha nawe ethi, Oh, come to Jesus. Come to Jesus. Ngubani usibizayo? of Ages. Rock of Ages. Ah, is the Lion Amen. of Judah. Jesus. Is the King of Kings and the Lord of The Lords. Lord of Lords. Without Jesus, there's no rest. Amen. Ngaphandle koYesu akukho phumla. Amen. Lithi iBhayibhile lam uZakeyi weva ingoma, lithi ngoba wayengenakuthula, noma wayenemali, noma wayengumbuthi irhafu, kodwa ipeace wayengenayo, wayengenalo uqondo. Mamela mntasekhaya, mama wam, tata wam, ungenazo zonke izinto zalo mhlaba, kodwa xa ungenalo uxolo lukaKristu awunako ukuphumla. Uthi uYesu uluxolo olugidisa kwakonke ukuqonda, oluyigcinayo intliziyo yekholwa, luyigcine kuKristu. Amen. Luyigcine kuKristu, luyigcine kuKristu. Lithi izwi leNkosi uzabe wayefuna umbona, adlule kumboneni amazi. Kunabantu abakhona kwimihla esiphila kuyo, bakhona emhlabeni, kodwa ngeke babathule umthwalo, ngeke babathule umthwalo. Kodwa uYesu namhlanje uthi zani kum nina nonke nisindwayo, nibulalekayo, nimithwalo, noninika ukuphumla. Without Jesus there's no rest. Without Jesus there's no rest. Mntakababa, uzobe usenyuka, hey, uzawunqanwa, unqanelwe izinto zomhlaba, ngoba uYesu akanasihlalo enhliziyweni yakho. Kodwa namhlanje uzokuxelela, without Jesus there's no rest. Lithi iBhayibhile lam lowo ndithetha ngaye uliqula elingatshi, uliqula elingatshi. Amanye amaqula ayatsha, izinto zabantu ziyaphelelwa. Amen. Kodwa yena akaphelelwa, kodwa yena akaphelelwa. Amen. Lithi izwi leNkosi is the same yesterday, today and forever. Oh, Jesus. Ndangiyisonesibi Enkosini. Kwathi ngegama Igama likaJesu athela ukukhululwa. Wezwa Wezuthandazo wami wangithethelela, wangethula umthwalo, wangishiya ngetulo. Uyawathula umthwalo osindayo, uyawathula umthwalo owehlula amagqirha, uyawathula umthwalo owehlula amakhwele, uyawathula umthwalo owehlula abaprofethi. Mighty Jesus. His name is Jesus. Igama lakhe nguYesu. Oh. Uyawathula umthwalo. Asibizwa indoda ehlezi kwezi, sibizwa indoda ehlezi ngasekunene kukaNkulunkulu, sibizwa indoda ephula amajokwe okufa, yavuka ekufeni, yavuka ekufeni. Asibizwa indoda esemathuneni, sibizwa nguye ohlezi ngasekunene kaNkulunkulu. Jesus. Mamela, nkosi yami, lithi iBhayibhile lami uStefan abalomhlaba bamqulu bangamakhe. Ewe. Oh, haleluya. Jesus. Abamazi uba umthwalo wakhe wothulwa. Oh. Wathwalelwa. Mamela. Xa efika uYesu, efika usindeka ngumthwalo, ufika ngene endaweni yakho, athwale umthwalo, wena uhamba ukhululekile, wena uhamba ukhululekile. Jesus. Lithi le ndoda yajonga phezulu. Mamela, noma bangakuquluba ngamatye. Oh, haleluya. Bamquluba ngamatye uStefan. Hey, bathi bayayistopha imessage yakhe. Kanti abazi uba imessage yakhe ngeke bayistophe. Oh, haleluya. Wafa yena. Kodwa the message is still alive. Amen. Awayeyipreacha uStefan. Is still alive. Yaphila le nto. My Jesus. Yaphila le nto. Hallelujah. Yaphila le nto. Yaphila le nto. Oh. Yaphila le nto. Bathi kugqityiwe. Bathi hayi simkhulumile ngamanye. They stop Stefan. Kodwa the message he preached abangeke bayivimbele. Oh. Abangeke bayistophe. Imessage eshunyayelwa ngumntu owathula umtholo noma kungavela bani noma kungavela uBill Gates ngeke ayistophe. Amen. Ngoba umthwalo wothula. Amen. Uvalo lwam lwaphela. Ovusumo yami wangethula umthwalo wangishiya neculo. Uthini uYesu? Uthi ijoko lam lilula. Uthi umthwalo wam awusindi. Uyabulaleka. Thatha ijoko likaYesu. Oh, Jesus. Thatha ijoko likaYesu. Thatha ijoko likaYesu. Hallelujah. Thatha ijoko likaYesu. Jesus. Lilula. Hallelujah. Lilula. Amen. Lilula. Oh, Jesus. Sibabonile abantu. No president. Ngeke basho. Bathi nginika umthwalo wakho. Hayi. Sibabonile abantu balomhlaba. Ngeke bakuthwalele Hayi. umthwalo wakho. Amen. Kodwa inye indoda ekwazi ukuthwala imithwalo, inye indoda ekwazi ukukhulula abantu, inye indoda ekwazi ukusinika ukuphumla. His name is Jesus. Yes. NguYesu. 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 Uyabulaleka kuze kube nini? Uyabulaleka kuze kube nini? Mnike umthwalo wakho. Amen. Unamandla okuthwala. Amen. Unamandla okuthwala. Mamela. Sibabona abantu besehla besenyuka. Ewe. Becala isihobe. Oh, Jesus. Elakhutshwa nguNowa. Lathi xa lifika emhlabeni alabi nandawo yobeka inyawo ngoba umhlaba wonke wawugcwele amanzi. Bayaphithizela. Hey. Bayehla benyuka. Bayehla benyuka. Abanako ukuthula. Oh, Jesus. Abanako ukuphumla. Kodwa namhlanje ngizokuxelela mzalwane wami, kuyafumaneka ukuthula. Amen. Kuyafumaneka ukuthula. Jesus. Kuyafumaneka ukuthula. Hallelujah. Kufumaneka kuYesu. KuYesu. Indoda yaseKalvari. My Kufumaneka kuYesu owahlatshwa. Oh, Nkosi. Yabona xa bekhona ethaveni bazi basindwa imithwalo. Basindwa imithwalo. Eh. Xa bekhwele kumaklabhu basindwa imithwalo. Sindwa. Xa behamba endleleni behamba besiya kubaprofethi basindwa imithwalo. Oh. Xa behamba besiya emakhweleni nasemagqirheni Eh. basindwa imithwalo. Oh. Nabazalwane banamhlanje sebehamba izangoma. Oh, haleluya. Sebenqula izithixo. Oh, haleluya. Ngoba benemthwalo. Kodwa namhlanje le nto ikusindayo ayimsindi uYesu. Le nto ikusindayo ayimsindi uYesu. Oh, Jesus. Hallelujah. Come. Come to Jesus. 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 Oh, Jesus. Uzokwenzekani emveni koba ndibuyele kuYesu? Emveni kokuba ndibuyele kuYesu, uzondinikeza ukuphumla, uzondinikeza ukuphumla. Mamela, akubo abantu abafuna ukubuyela kuYesu. Abantu bayafuna ukubuyela kuYesu, kodwa bafuna ukubuyela ngeendlela zabo. Bafuna ukubuyela ngeendlela zabo, bafuna ukubuyela ngeendlela zabo, bafuna ukubuyela ngeendlela zabo. Mzalwane wami, ngizokuxelela inye indlela ebekiwe yobuyela kuThixo, inye nguYesu. Uthi uYesu, ndiyindlela. Aphinde athi uYesu, ndibubomi. Aphinde athi uYesu, ndiyinyaniso. Xa ufika kuye, fika nzeni, fika kothula umthwalo. Akazogqiba uwathula umthwalo, akunike ijoko lakhe, akunike ijoko lakhe. Thatha ijoko lakhe, umnike umthwalo wakhe. Uthi umthwalo wakhe awusindi. UYesu uyakhulula. Lithi iBhayibhile lam, uma nikhululwe nguYesu nizawuba nikhululekile. UYesu akakukhululi temporary, akakukhulula kwamzuzwana. Oh, haleluya! Oh, haleluya! Akakhulula kwamzuzwana, akakhulula kwamzuzwana. Uba ngokhululekileyo, uhamba ukhululekile, uhamba ukhululekile, ungabotshwanga zizinto zalo mhlaba. Oh, Jesus. Qwalasela, banokubizayo, banokubizayo. Sabela, mzalwane wami, uyabizwa. Sabela, uyabizwa. Sabela, uyabizwa. Sabela, uyabizwa. Bakhona ababizweyo, bakhona ababizweyo, bakhona phakathi kwethu. Bathule mtsolo, bathule mtsolo, uthulekile. Kodwa namhlanje sizovusa oDavide, namhlanje sizovusa oJeremiah, namhlanje sizovusa oIsaya. Mamela, uIsaya wayenomthwalo. My God, mthwalo kaIsaya wokuqala yayingukumkani uUziya. Ewe. Oh my God. Oh Holy Spirit, preach your word. YayinguUziya. Wawumtholele angabonani noThixo. Amehlo kaIsaya ayefika phela kuUziya, angagqithi, Oh, abonane nebhanki nomgqibelelo wokholo lwakhe, abonane noYesu. Uziya akakwazi kwathula umthwalo. Amen. Wayethi ngokajonge kuye abecindezelekile, engakhululekanga. Oh, Jesus. Lithi iBhayibhile ngelinye ilanga, lithi izwi lenkosi, wasuka uZiya. Uthe xa esuka uZiya esifa, ha, lafuleka izulu, afuleka amehlo wakhe. Oh, Jesus. Ha, wathi amehlo am avulekile, umthwalo wesono sam ususiwe. Lithi iBhayibhile wabona imibono, ngoba xa usindisiwe funeka ufikelele kwindawo apho izulu livulekele wena uwedwa, ubone izinto ezingabonwa, umbone ehlele ethronini, umbone umsila wengubo yakhe uyigcwalisile intshone, umbone umhlaba isenabelo senyawo zakhe. Oh Jesus. Lithi iBhayibhile wabona amakherubhi namaserafi ayimadoda. Wow! Hawu Nkosi, awusivulela izulu. Hayi Nkosi, owake walivulelwe esekile ngenye imini. Amen. Athi ayingasemilanjeni ikhebhani phakathi kwabathini. Hayi madoda, awusivulela izulu. Amen. Gosh. Hayi madoda, hayi madoda, awusivulela izulu simbone njengoPawuli. Oh, Lithi iBhayibhile wayesendleleni ebheke eDamasko Ewe. eyothuthisa amakholwa, Hallelujah. ethwele umthwalo, My God. esindwa. Esindwa. Wathi xa efika, Jesus. wathi esesendleleni engelafiki, lasuka izulu lavuleka, wambona ongabonwayo. Hallelujah. Ah, Nkosi yami. Mighty Jesus. Lithi iBhayibhile waye wabuya umva kuIsaya, wathi ndiyindoda emlomo mbi, ndiyindoda emlomo mbi, Nkosi. ndinomthwalo. Oh, Jesus. Noma ndikwazi uThixo wakwaSirayeli, kodwa ndinomthwalo. Amen. Ijoko lam liyandisinda. Lithi iBhayibhile lam esibingelelweni Oh, kwasuka yani iphethe ilahle. yaphaphazela. Ayibo, hey, yasuka yayiwani, Iphethe ilahle. Lo, yaqonda ngqo kuye. Yabona nje ngizohluleka njena, xa lifikile lilahle, izinto ziyatshintsha. Likhona ilahle, likhona ilahle, likhona ilahle elivela phezulu. Yathi uzofika, yafika ethwele. My goodness. Yafika yathi yabona lifikile lilahle nje kuwe, sono sakho, ugwenxa bakho mkole, ukhululwe. Oh, Jesus. Wakhululwe indodana. It's free indeed. Khululekile, kaphinda banjwe ijoko lokukhuphuka. Yabona usho qinisekile, there was a man eyayishumayela, yayibizwa ngegama loba uJohn Wesley, preaching the gospel. Yadibana neMoravians, ayimadoda, isenqanaweni igama liSimons, ishumayela nje, ishumayela kanti ithwele, ishumayela nje, ishumayela isimba, alikafiki lahle emlonyeni wayo, lalingakafiki lahle emlonyeni wayo. Kwangena amaza, kwangena amanzi kwinqanawe. Ethe sawungena amanzi kwinqanawe, woyika, ngoba wayengekakulungeli ukufa, kodwa engumshumayeli engasindiswanga. Wavula amehlo, wajonga, wabona the Moravians ababesinde ngexesha lokubulawa kaJohn Huss, wababona bedumisa, bethandaza. Wasibuza umbuzo uba ngabantu abanjani aba bangaboyikiyo kanje ukufa. Wathi surely aba bantu banento endingenayo. Oh, Jesus. Banento endingenayo, banento endingenayo, ngoba bona banayo ijoko, bakhulule. Uthe xa besohlike enqanaweni, wakhethela wamnye, athi kamxelele nenza njani, cela usibuza nenza njani, nenza njani. Nenza njani? Yo, mighty God. God Almighty. Lo tata unalo elinye ingqina apha kuwe ngaphakathi elingqinelayo ngumntwana kaThixo. Unalo ingqina elikuxelelayo uba uYesu wakufela, ngumsindisi wakho. Indoda enkulu woyika ulahlekelwa sisikhundla, ngoba wayesesesikhundleni esikhulu esiphezulu. Oh, Jesus. Yikulahlekelwa sisikhundla, uyikulahlekelwa yicawe, uyikulahlekelwa ngamarhamente, uxolele uphelele esihogweni, ngoba ezulwini ufuna umphefumulo wami, nothi umphefumulo wamarhamente. Wathi hayi, he is the savior of the world. All right. Wathi wena Oh, Jesus. cela usijonga, jongana umphefumulo wakho, are you saved? Wothule umthwalo ngeBhayibhile lamo, khululwe indodana, khululekile. Akaphinda abanjwe ijokwe yokukhoboka. Amen. Yesu wabona abantu bengamakhoboka, bebanjwa lijokwe lalo mhlaba, wehla wazezulwini, wazezulwini, wezemhlabeni. Xa efika emhlabeni wabakhulula. Umoya oyingcwele wawuhlala kwingcwele kangcwele, ungahlali ebantwini. Xa siva kwi-Old Testament lithi iBhayibhile umoya ongcwele wamfikela ngamandla uStefano, umoya ongcwele wamfikela ngamandla uElisha, umoya ongcwele wamfikela ngamandla uSamson, umoya ongcwele wamfikela ngamandla uGideon. Wayemfikela, wayengekabiyo ihouse. Kodwa sifumana into entsha kwi-New Testament ethi njengohleli kule ndawo, Ewe. uyi-holy of holies. Amen. Oh, Jesus. Uthi uYesu, umoya oyingcwele kanithatha ijokwe lam nindinika elenu, Ewe. uzohlala ngaphakathi. Hlala ngaphakathi. Beyi-holy place. Oh, Jesus. Mame, awunamandla okuphila salvation. Yingakho uYesu okubizela kuye. Awunawo amandla okuphila insindiso. Amen. Uba unawo amandla okuphila insindiso, uYesu ngeke engazange eze emhlabeni. Hayi. Wenza uYesu emhlabeni kuba ndandisisehluleki. Amen. Yingakho uPaul ethi, I can do all things through Christ who gives me strength. Jesus. Cela ufundele Exodus. Siyahamba. Thank you, Jesus. Wathi Exodus chapter 33, 33, one verse. Siqala inkonzo. Verse 1. Exodus chapter 33, Exodus chapter 33. Verse 14. Ndandiyiso nesibi ndiza enkosini, wathi Ngegama likaJesu ngathola ukukhululwa. Wezwa Wezwa wami wangithethelela, wangethula umthwalo, wayishiya ngemulo. Ndifuna sive uba kwenzekani xa sesize kuye wasethula umthwalo, xa sesize kuye wasinika ijoko lakhe lilula. Exodus 33 verse 14. Isihloko: Isithembiso sikaNdikhoyo. Verse number 14. UNdikhoyo waphendula wathi, hayi kaloku, ndiza kuhamba nani ngenkqu. Mamelake, xa uya kuye, uya kuye akususe umthwalo, akunike ijoko lakhe elilula, akunike irest, akagibelapho ahambe nawe. Ndinithijize ngokuphumla. Akunikeze ukuphumla. Oh, Jesus. Sithe isihlobo sam, without Jesus there's no rest. Sikuthola apho ukuphumla, sikuthola kuYesu. Ndithe uIsaya wayengakuthola ukuphumla. Uyabona, njengoba silapho nje kukhona abangalali, ngasingaphumi intente, bangalali, uyayazi ukuphuma kwakhe. Oh, ujambajamba wena phaa ententeni, ubuqhumaqhuma, selekhona amadimoni, anako ukuphumla. Kodwa xa uthatha le ndoda enguYesu, uYesu lona yedwa, uYesu lo wahlatywa emnqamlezweni, uYesu lo wafa, uYesu lo wayekhona, uYesu lo uyinzalo wewesifazane, Oh, Jesus. thola ukuphumla, thola ukuphumla. Uthi. kuMoses, ubuqaqawuli bam buzohamba nawe. Uthi uMoses, Lord, funa ubona ubuqaqawuli bakho. Uthi uThixo kuMoses, Moses, ubuqaqawuli bam buzohamba nawe. Uthi uMoses ewabonile amandla kaThixo ukhulula uIsrayeli eEgypt, embonile evula ulwandle olubomvu phakathi, embonile. Mamela, sekuphela ithemba. Oh, uYesu lithemba, sekuphela ithemba. LiBhayibhile, abantwana bakwaIsrayeli bathi bangaphuma eEgypt, umkhosi kaFaro wabalandela, ulwandle lwavala ngasemva yimpi kaFaro. Angiyongene naye. Faro nempi yakhe. Bakhala. Utheni bekhala? Abazange nalowo bahamba naye. Yo. Ngenxa yongamazi. Thank you, Lord. Nithi umonakalo wenzekayo empilweni yakho. Ngaphambili lulwandle, ngasemva impi kaFaro. Yo. Faro nempi yakhe. Akukho ndlela. Hayi bo. Yo. Bafeyisene nemeko enzima kakhulu. Kwakungekho president wayenobakhulula. Kwangekho sangoma sasinobakhulula. Oh Jesus. Kwangekho khwele lanobakhulula. Kwangekho Bill Gates wayenobakhulula. Lithi iBhayibhile, bathi Moses, sikhuphe eGypt uba sizofela apha entlango. Kuthetha abantu abangakwazi ukunika umthwalo wabo. Kuthetha abantu abangamazi uyathwala umthwalo wabo. Futhi nam wondithwala, akathwali nje umthwalo wam wodwa, uthwala nam. Amen. Yemntana yasekhaya, uphakathi naphakathi, impi ngasemva kwakho, lulwandle olubomvu lukuvalele. Kodwa namhlanje ngizokuxelela, lithi iBhayibhile lam, uMose ehamba nabo wathi mabangaxokozeki, mabathi tu, ngoba uThixo uzobalwela. Lithi iBhayibhile kwavuleka indlela elwandle, bahamba emhlabeni owomileyo, bahamba emhlabeni owomileyo. Mamela, uyifundise kahle kafisi. Ithi noFaro umkhosi wakhe wangena, ulandela abantu abanoYesu, ulandela abantu abahlengiwe, ngoba ngexesha bephuma eGibhithe kuhlatshwa isilwane, esa silwane sasimele uYesu. Noma yayilikhuni kangakanani inhliziyo kaFaro uba badedele, kodwa ngenxa yelaa gazi wayewabafulela. Lithi iBhayibhile lam, babalandela, babalandela, uyafuneka ulwandle nabo bangena. Ha. Bathi xa bengena, lithi umqulu welifu owahamba phambi kwabo wajika wangasemva, wangasemva, wathi zinzi phakathi ko-Israyeli nempi kaFaro. Hayi bo. Wema phakathi kwabo, wathaba ngeke ubathinte, aba ngeke ubathinte, bathengwe ngegazi likaYesu. Lithi. Iinqwelo zokulwa zikaFaro. Ewe. UThixo wazikhupha amavili. Amen. Sizokhupha iinqwelo zokulwa zamadimoni akutsona amavili. Oh. Uyabona? Asikho isikhathi. Asikho isikhathi. Oh, Jesus. Asikho isikhathi My God. esilolelwe abangcwele Oh, Jesus. esiyophumelela nolwimi olubavukelayo Oh, ngoba aba wababiza uYesu wathi izani kum babizwa nguYesu esithi iza kuwe uye akakubiza kuyeke ukubiza kubaleke athi yeyi asikho isikhathi esilolela abangcwele esiyophumelela nolwimi olubavukelayo kwangu khupha basiphuma nzima Kwakhona indoda evulekelwa ngamehlo yathi le ndoda uThixo wabo wenze njani yabalwela Yabalwela. Oh, Jesus. Imfazwe akuyoyethu imfazwe yeyalowa wasibizayo Bantwana bakho badla i-drugs, abanye bazokuphelela etshwaleni. Come to Jesus. Oh, Jesus. Ndaxa ndisindiswa ndalahlekelwa yinto yonke. Amen. Futhi ndandingenalo ithemba loba ezinye izinto zingaze ziphinde ndibe nazo. Ndalahlekelwa nayifemeli. Ndandicinga uba ndenze into erayithi ngoba ndihamba ngendlela erayithi, kanti bona bayiboni irayithi. Ndahlala ndabiza intlanganiso, ndaya kodwa kwenze njani? Ndathi kukhona ongene ngaphakathi. Uthi uYesu ndimemnyango ndiyankonkoza uzobiza wena uthi uma ubalela uvula ucango ngizongena ngidle naye hayi icango lomlomo kodwa icango lenhliziyo Umhlabeleli uhlala kimi, ngihlale kuye, kuyena wenza umsebenzi ozinikela aphathwe nguye, uyamnqobela isitha. Mayiphele inkonzo yokuzenzisa, mayiphele inkonzo yokufana nabantu abasindisweyo. Masingafani nabantu abasindisweyo, masisindiswe. Sindiswe. Lithi iBhayibhile, awubebabizile uThixo wabakhupha eGibhithe, ubuqaqawuli bakhe bahamba nabo emini babuye kubonakale phambi kwabo uyinsika yelifu ebusuku babuye kubonakale phambi kwabo kuyinsika yomlilo Xa bewela iJordani bakwayityeya bhokisana encinci thwala ngababingeleli amanzi eJordani ohluleka abavulela bawuwela Come to Jesus. Come to Jesus. He will give you rest. Without Jesus, there's no rest. There's no rest. Awuzulala. Awuzulala. Awufanelanga ungalali. Fanele ulale njengosana. Izinto zakho ndithetha nawe, izinto zakho ayikho impilo yokustruglisha ekusindisweni. Ayikho impilo yokuzamazama ekusindisweni. Asizami mfundisi wam, asizami, siyasindiswa. Jesus. Ayona izamazama lena. Oh Nkosi. Yintsindiso le, yintsindiso le esayithengelwayo nguYesu ngegazi lakhe. Yintsindiso, ayozamazama, ayozamazama, yintsindiso. Sindiso. Uthi uYesu izani kuwo, wababona besindeka, wababona bebulaleka, wababona bengenakuthula, wathi izani kuwo. Izani kuwe. Ngizoninikeza ukuthula. Oh Jesus. Xolo olugqithise konke ukuqonda. Oh my Jesus, xolo olugqithise konke ukuqonda, yayigcina inhliziyo yomzalwane. Eyi Nkosi yami, luyigcine kuKristu. I remember those days ngihlala eFree State, ngisuka eFree State, ngangena nomphako wokuze Eastern Cape. Abantu babevuma iphako apha ecaleni kwam nje, but kwakunento etangible, kwakunento ephathekayo. Do you know that the Holy Spirit is real? It's more real than anything in this world. And the Holy Spirit is the person. He's not the it, he is the person. Xa ufika kuYesu, ufika uthole omnye umhlobo, ufika uthole ufumane omnye umhlobo. His name is God the Holy Spirit. Amen. Kufana nasekuthandazeni, uma usithi uyakwazi uthandaza uyaphosisa. Asikwazi singakuthandazela. Ingako wabe besekusebelane yakho kwangena umbingelela kam-understanda, kwabebezela imilebe yakhe, kwangena umbingelela kam-understanda, kanti uyathandaziswa, ikholwa liyathandaziswa. Ewe. Uthi kalifike kuye njengebiza abe selithandazisa. Asikwazi ukuthandaza the right will of God without the Holy Spirit, without the Holy Spirit asikwazi, asikwazi. Ah, Nkosi yami, asikwazi. Sifana nokhosi, mamela. Xa ufika kuye ufana nokhosi. Xa ufika kuye ukhosi alinaqhala lesitomo, ukhosi alinaqhala lezilingo. Oh Nkosi. Sithi storm sisiza, lisuka ukhosi uvula amaphiko, lubhabhe ngaphezulu, lubhabhe ngaphezulu kwestorm. Kodwa ukhosi uthi izwi lenkosi, ubutsha bam uyabuhlaziya ube njengokhosi unexesha. Oh my goodness, ukhosi apho kufuneka lihlaziyekile. Njengoba ndibona intente imile kutsolo, ayizange kwizoni zodwa. Yesu izile nakwizoni, kodwa ize kumakhosi angasabonakali, ize kumakhosi angasabonakali, ize kumakhosi aselethule, ize kumakhosi asele sithi into edala. Ikhosi aliyisho into efileyo, ukhosi lubhabha phezulu, ukhosi lubona into isekude. Come to Jesus, the great eagle. Come to Jesus, Oh Jesus. the great eagle. Amen. Lunexesha lohamba yohlala esweni. Awu madoda, hlale lodwa engekho amanye amakhosi. Yohlaziya ubutsha bakho. Yohlaziywa ubutsha bakho. Amazipho walo njengoba ekhula akhula adagoba benje, ningakwazi ukubamba nisukudle emlonyeni, kufuneke iintsiba zalo zibe ndala, ngoba khona amakholwa kuxolo kodwa iintsiba zindala. Umlomo ugobe wenze kanje, lungabusakwazi ukukhola. Oh haleluya, come to Jesus. Lingakusenilo elakhosi elibhabha phezulu. Mamela, lenzani? Liyahamba liyesiweni, liye kwidwala lamadwala, liye kwi-Rock of Ages, liye kwi-King of Kings, liye kwi-Lord of Lords. His name is Jesus. Lifika lihlale esiweni, libethe umlomo walo etyeni, lisusa amazipho walo. Amanye amakhosi njengoba nezinto ezindala azikwazi ukukhula iintsiba ezintsha, kukhona iintsiba ezindala, kufuneka likhole alikhona asuse iintsiba ezindala. Oh Jesus. Asuse iintsiba ezindala, nilambe ezinkosi ziliprovide ngokudla. Oh Jesus, oh Jesus, ngobani namhlanje abathi ndandikade ndibhabhela phezulu? Oh Nkosi, bhabhe ngapha kwestorms, usibone istorms sisesa, sibone sisesa, bhabhe ngapha kwaso. Thank you, Lord. Thola ukuphumula, lingaphuma esiweni, liphuma ubutshaba lokuhlaziyekile, liphume lihlaziyekile. Come to Jesus. Thank you, Lord. He'll give you rest. Without Jesus, there's no rest. Kukuphumla. Yabona uYesu xa ezalwa kwanyakaza lonke uhlobo, ngoba kwakusazeka into yoba yena yedwa abantu uzobanikeza ukuphumla. Oh Jesus. Number one, banyakaza izazi. Number two, banyakaza belusi. Amen. Bathi ukhona ozelweyo, bathi ukhona ozelweyo Jesus. ozonika abantu ukuphumla. Kwanyakaza nenkosi okumkani uHerode, bathi ukhona ozelweyo. Kudala uhlupheka, kudala ucindezelekile, ungazi noma mawuthini, kodwa namhlanje ngizothi come to Jesus, he'll give you rest. Come to Jesus, because without Jesus there's no rest. Awungeke ukuthole ukuphumla kulo mhlaba ngaphandle kukaYesu. Noma usadlala insindiso, awuzukuthola ukuphumula. Abasindisiwe balala njengosana, awunaqhala. Challenges ziyeza, kodwa zifika kunokuthula, zifika kunoxolo olugilise konke ukuqonda. Njengoba kule ndawo kunabantu ongabaxoleli, kunabantu ongasathethisani nabo. Why? Awunalo uxolo. Uthi uYesu ijongo lakhe lilula, umthwalo wakhe awusindi. Ah Nkosi, sinikeze ukuthula kwakho. Lethe iBhayibhile lapho to Moses, ipresence yami Moses izohamba naye, and I'll give you rest. Uthi uYesu xa nize kum ngizoninikeza ukuphumla. Cela siphakamise inyawo. Oh, yes, Lord.